Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poqí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá. Dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà, Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tø̀ 15 cì kèní 19 cì høq tashìlv́m wàí. Yesu nvng Piter. Angmaq shv́ng v́mpà v́m bǿì dangí Yesuí Simon Piter svng, Yohan angcè Simona, yarì mvdv̀mø té ngà svng nà èshúngshìe ma a lòe. Angí ang svng íe, Vkàngpèá, ngàí nà svng shúnge, nàí èshv́nge a lòe. Angí ang svng, ngà vyv̀ng rì shèv́m ma ngà a lòe. Mèpvng vrá tiqkvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simona, ngà svng nà èshúngshìe ma a lòe. Angí ang svng íe, Vkàngpèá, ngàí nà svng shùng we nàí èshv́nge a lòe. Yesuí ang svng, ngà vyv̀ng rì èroq nga ngà a lòe. Vshø̀m kvt wa kvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simona, ngà svng nàí èshùng ngà ma a lòe. Yesuí ang svng vshø̀m kvt wa kvt ngà svng nàí èshùng ngà ma a lò rvtnø, Piter nøt dvshà lóngì nø ang svng, Vkàngpèá, í dv́ngte shvngbe nàí èsháòe. Ngàí nà svng shùng we nø nàí èshv́ngàe a lòe. Yesuí ang svng, ang vyv̀ng rì shèv́m ma ngà, ngàí nà svng kadøng v̄lvtnøng, nà kuchv̀ngré èí dvgvp nø, nà nø nà juqnvm ènv́mshì nø, kayv́ng dí mvyǿ nìnø weyv́ng dí èlúnòe. Iwe nà cèrǿng ra dvgvp nø, nà wul nà gv̀ng nø, vsvng í nà svng juqnvm ènv́mvtnø, nà dí mèmvyǿ yv́ng svng èshøl bø̀e a lòe. Angí yadø shø̀nò we nø, Piter nø kadø dø shì weí gvray ngùr dvgùng shvring lúnv́m í we gø̀mla dvtanò kà íe. Yakà shø̀n bǿì dangí Yesuí ang svng, ngà mèpvng ècv̄n ra a lòe. Shóngshø̀ng we pèmè vnvm chvngmaq, Kàngpè Yesuí Simon Piter svng, Yohan angcè Simona, ngà svng nà èshóngshìe ma wa vshø̀m kvt a lò nø røtnòe. Angí ang svng, íe, Kàngpèá, ngàí nà svng shùng we nàí èshv́nge a lòe. Nøngmaq gǿ vrv̀m gvray kaq ínìgø, rvmnvng rvmboqrì svng ínìgø, shùng we taq vgvt vdvt vl nø, mvkø̀m zøp we shóngnøt taqkèní vdè dvpvt lún vdu rvt shùng we shóngnøtrì v́lshàe. Wedø mvkø̀m zøp we shóngnøt svng gvrayí kø̀mzøp dvzv́r lúnòe. Dèni tá bǿshà mòngkà taqni dvzv́r Piterò shóngnøt svng gø kø̀mzøp dvzv́r ròe. Gvray nvng vsvng vrv̀m svng shóngnøt ní shóngshì lúnv́m dvzaq dvkv́ngshìlv́m wàí. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq. Shvngbe kaq svng oqà. Màdøng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglap tvrà mvngà ngà tiq gø wa bv̀n mvtà. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀n chvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shèlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n svng pè ngà tiq gúng kvp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètè ngà. tvrà shvngbe taq pvlacèí èshvla. Vzv̀nglvp tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtá. Lajor nunggun kùngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀ màtvl màyvp màlìng dø. Ngà nøt cv̀m nø ngø̀ng rvtø̀ nøt shèlø̀m mànà bø̀ngà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø̀m. Nvrv̀m nøt mvcø̀n svng pè ngà tiq góng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacèí èshvla. Dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwv̀rá nø shànshér pvlacè ngàng dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq góng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacèí èshvla. Dø we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwv̀rá nø shànshér pvlacè ngàng dv̀ng we kv́mnøt dètèk ngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà dèni lvmàng tvyø̄ taq nø lvmóngcì cvp mí vjú mvme pv̀n zí lún we dang dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma lvmóng shǿng nø nøngmaq a lì we cúnwáng kàmúng màmúng taq yo nø lúnshì we shǿngshí cvp tiqpv̀n gø íe. Lvmóngcì cvp svng American móngdàn taq 1 ongzaq svng 13 dolaí na mò we svng shá lúnshìe. Lvmóngcì cvp mí nø gàdv́ngte vjú zìe shvlae wa lòng svng gugé yv́ng gùng nø yv́ng lúnshì we íe. Lvmóngcì cvp nø angshí mvdv̀mø ang cvp téwa vyaq da vl we svng shá lúnshìe. Lvmóngcì cvp taq nø vitamin A, B, C nvng antioxidant dvtrì luqtv̀m dø vbá rvt shìshànlv́m dang taq tubø̀m nø gvzà vjú zi we shǿngshí cvp zì tiqpv̀n gø íe. Lvmóngcì cvp svng zi mvwv̀nku tìshuí byuk nø ang cvp svng angshi dǿr nø gø lv́ng shvla we tiqpv̀n íe. Nv̀mshvr tìni Ashaq móngdàn rì taq nø byuk dá ngí lvngshì we íe. Vpǿì we pèmènvm chvngma lvmóngcì cvp mí vjú 12 dang zí lún we mvtúrì svng èyv̀ng lú ngò dvgvp tiq taq lvmóngcì cvp taq nø anthocyanidins wa we dvt vbá rvt lvmóng cvp svng tìshuí tìyaq dvbøn dá ngí angtì svng èaò nìnø nv̀mlat taq pv́ngshì nø bø̀n ra we shvwizø̀ yoga svng dvzøm lú nò we íe. Vní taq shaq vhéshì tvrà hwáng taq vbá we yoga búrì svng gø shvtna nø dvbānā lúne. Vshø̀m taq lvmóngcì cvp svng tìzv́rshì kung taq zv́ng nø tì èzv́rshì nìnø nøt dvshà nø mvjòr we anxiety svng gø dvzǿmā nø dvbāne. Vbì taq tvre taq svkí taq lóng vbá nø bø̀n lòng svng gø lvmóngcì cvp angshi wá nø tìshu taq tìyaq zìng dá ngí ni vrv̀m èaò nìnø lóngrì angshi wàò nø dvzǿm lú nòe wa nø pàzí zì we v̄le. Pungwà taq lvmóngcì cvp svng byuk dá ngí kwátì svmaq nvng èaò nìnø kà shø̀n we taq shaq shámshám wa vmvng we shaq hòr we gv̀ngjvt nø bv́nā yìnjvt írì svng gø dvbānā lúne. Vchuq taq lvmóng cìcvp nø Antiponetin wa we dvt vbá rvt góng vdòng shùrì svng gø shìúma nø góng svng vdv́ngà we taq vjú zí lún we tiqpv̀n gø íe. Shvngøt taq lvmóng cìcvp í nø shagóng taq bǿnsháò we gìngcà yoga svng gø gvzà vgá ma lúne wa nø pàzí zì we v̄le. Vshvt taq lvmóng cìcvp 10 cvp nvng 15 cvp svng vtì 150 lida taq byuk nø paqká dø aq gø shvlae. Wemvdv̀m zì mvwv̀nku cíchu yoga svng vgá mò we taq gø dá ngò we íe. Dvgø̀ taq lvmóng cìcvp svng byukshaq mø̀íni vzø̀m shòngrì nø ngvbi nvng gø gvzà v́m shvla we íe. 10 taq puqkè yoga nvng shvwi vbá we yoga rì svng gø dvzv́ma lúne. Vrá nø vjik nvng gìngcà yoga bø̀nlv́m yv́ng kèní gø vgá ma nø shìúma lún we vzv̀m gø vbáe. 11 taq gaq gaq wa nø nv̀mbø̀ng tú we yoga lòng svng gø lvmóng cìcvp vshúng svng svmií dvkvt nø mvyǿ svng èshøq mò kvt ban lúne. Lv̀ngdø̀m 12 taq svmi dvmárì taq gø lv́ng shvla we íe. Ke nø za we dvmárì svng gø dvzv́ma lúne. Góng mvtǿn we bongching lòng svng gø shìúma lúne. Í we lvmúng cìcvp mò màshvla lòng svng paqcí dvkø̀m we taq shìngshá pòlàng taq yoga bø̀nrì nvng lvmúng cìcvp nvng mvdeqrì nø v́m mvdaq we íe. Vrá nø vpǿì we pèmènvm chvngma lvmúng cìcvp mí vjú zi we dang svng mvtì mvni shá mèyǿ nìnø Google yv́ng Mango Liver Benefit wa vrū nø lá lúnshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we vnvm chvngrì shvngbeí gvray mòngzø̀r lòng nvng shíshàn we jejú vtōshì le lúnnøng shvngbe svng oqà. Nvrvtcè ngà bvtá nø nvcv́mlv́m rì gùr èkwàng nònggùn zìrà we svng gø mvyv́ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng dì mvyø̀ng nø nìrvm tiqdø bal yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tø̀ng tuq dì nø mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò mvyøq rv̀ng tø̀ng zv̀ng gá bv̀rhø̀m dvzaqshø̀ng. Pèmè mà mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò mv̀rshv̀m lv̀nggà we mvyøq mècè lúnlv́m rvt wv̀ng poyá yaq vtú rvt yv̀ngà. Tiqní taq ngv̀má mvyøq pè yv̀ng tø̀ng ngv̀má nø dvbù nècì rv̀m rv̀m wa yv̀ngò. Zuqshìlv́m pø̀gv̀m zung màdv̀ng mvkv̀m mvkv̀m mvyøq pè yv̀ng dø̀ng nø dvmv̀n lóngshà nì. Mvyøq cè mèy mvyøq chø̀m gø kang yà ngà mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyø̀n bv̀ng gø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø ngø̀ng nècì yø̀ngò. Rvcè ngà bvtá nø nvcv́mlv́m rì gùr èkwàng nònggùn zìrà we svng gø mvyv̀ngò. Ngàí gv̀l yv̀ngà rvgaq svng mvyøq kvlwàng rì vl rvgaq svng dì mvyø̀ng nø nìrvm tiqdø bal yv̀ngà. Mvyøq pè yv̀ng tø̀ng tuq dì nø mvyøq cèní rvtshìlv́m dvdv̀mò mvyøq rv̀ng tø̀ng zv̀ng gá bv̀rhø̀m dvzaqshø̀ng. mèmaq mv̀rshv̀m shø̀ng rá nò, mv̀rshv̀m lv̀nggà we mvyøq mècè, lúnlv́m rvt wvng poyá yá vjú røt yv̀ngà. Tiqní taq ngvmá mvyøq pè yv̀ng tøp ngvmá nø, dvbù nè cì rv̀m rv̀m wa yø̀ngò. Zùshìlv́m pø̀gv̀m zùng màdv̀ng, mvkvm mvkvm mvyøq pè yv̀ng døng nø dvmv̀n lóngshà nì. Mvyøq cè mè mvyøq chø̀m gø kang yà ngà, mv̀rshv̀m gø mvyv̀ngò. Mvyøn bv̀ng gø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø ngv̀ng nè cì yø̀ngò. O yor we nè cì. Rv̀m rv̀m la ro. Mvyøn bv̀ng gø ngø̀ng nø dv̀rshø̀ng nø nè cì yø̀ngò. Akvt nø døngku dvngnvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, vzv̀ng kaq rvtø̀ 10 mvnøt gv̀lshì rà we dvng taqkèní dvmv̀n mvyǿnge. Vsvng tiq gø mvíni angrvp tiqrvp svng èyv̀ngò dvgvp. Angmaq kapà rvt nøt bùm mèmá. Vsvng mème vtv́nshì we nø rvtø̀ pv̀ngkrvt we svng vtv́nshìe. Nøngmaqí yv̀ngì dvgvp, bolúng tùng we, bv̀nlì wá di we, chø̀m shvnvng rìí vjú yøt rvtø̀ svng go we mvíni nukngø̀m chø̀m di we, angpv̀npv̀n taq rvtø̀ pv̀ngkrvt kèní nø nøt taq v́l mvbyo rá. Wervtnø kayv́ng dìlv́m ínìgø rvtø̀ 10 mvnøt rà ke tuq lùng nø shvlá vtvng íe. Nøt bùmlv́m gø màvl kashvbúng tiq lùng èyv̀ngò dvgvp. Dìlv́m zv̀mí lègabuk láì we, cv̀ngkezoq láì we mvíni gúng dvcøp mvdv́ngshì we laq vl nìgø vzv̀ng kaq rvtø̀ 10 mvnøt gv́lshaq í rvtnø rvtø̀ kaq svng zingkeshìe. Wervtnø rvtø̀ mvhøq ke tvlú dvgǿshìlv́m lùng nø mvdø̀ng vchvk we íe. Vnvm vchvng rìe, kayv́ng dìlv́m wàì nìgø rvtø̀ 10 mvnøt rà ke ètuq lùng nø nà ngà dvpvt gvzà vjú vl we svng yv́ngshìe. Nøngmaq shvngbeí gø rvtø̀ svng vpǿì nø dvzaqshìlv́m wàí. Vnvm vchvng rìe, rvtø̀ pv̀ngkrvt kèní nø shvraqshìlv́m gø vhǿmshì padø nøt cv̀mlv́m gø v̄le. Wervtnø nà ngà shvngbeí gø rvtø̀ kaq svng vpǿshálv́m dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zi we taq yayv́ng nà ròe. Shvngbe svng pà mvrá. Yalv̀ng dø̀m rvtø̀ taq nø kún zaywa tiq gø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng Gvray pè ang wurì pv̀n mvnø shvl yv̀ngà. Pà gø nøtshì mvrá ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zazè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvpnøt ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì yv̀nà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ngø vshø̀m mì taq zø̀ lóngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø, Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yv̀ngà. Welv́ng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzøng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shìá mì we svngrì dvpvt, shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lúngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chøtchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvp tvrà mvvl, muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chøtchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chøtchv̀ng tvrà kang